Bosuku niko kiane kiwari tukweli lero imeyeke nyorokia Nyamatuta ward ya Bogusera nsemo ya bunge ya Kitutu Chache South County ya Kisii asabanyekero ase abanyakenyero besokena ko musere musacho yomo oyo bagako gakonya engombe ya tikiritwe chintakana maiga yogosira gwaise usegwata tumwabo oyo kabere omwana boda boda gekoreke nigo yatura abanyakenyero ase babete bakonyo bore mu bobisi na kunywera kibese icho amarwa ebikoro byokoni wa kwa maremo ase abasaye nigo byaretera makongu ase ebinyoro umungwano oyo minto sireto ku Dominic nigalenge member ito ya boda boda na igetaka bagagutumuka ase kuingentete tuyimugete muno into abarundi bechi pigi tukagwa mugorera engombe eyo yairete singeru 38 yogo chikolenda abana ba domi kero twagorete engombe na ndo tukanyora report kurumega linde muna engombe yoni twatemire kunyugwati engombe ngoiranero mutienyo 8 iyo egochagocha kurwaso mungwano yo cheto musibati inyomba na inde ntwatenete na wanyibole makanyoro mungwano na wanyara kanyora aliro bole masini ni kurumega kake kanyarendo okolo bole makene na wanyo kanyara tarayo kale rwasagwa tiro bole mubwae ndo imogete tukarwane segi ankongu na barundi ba boda boda kanyora umayano bumungwano yo itanera nyoro bolemo abana baye bacha komenya ntwatenete ne chinguru cheto na boda boda moneke nyoro tukanyoro obolemo ogwe twatere tubuwa mungwano yo sireta abana baye batenene babolende yaikere boniga umusibati oyo mukamaremu onyori umusani oyo muchete nyomba naenda bimukire bangaira batete kuoni bolemo ntumuna barundi ba boda boda tuyimukire gukana gende kinge koba dasima tukane bolemo bumbuli kuoni twabogete mambi sana okonyi bugi abana ba Dominic yositete orengese member yetu stage ndumuna abanya boda boda mungwano ojeto musibati yo nyomba no musibati otezigeti musibati yo bona kuli bakaba baboto ekito tachikugani mungwano yande mwae anyuoma ali mukungwa bikororo na era twari gesabujage chikororo kana igumuko jagira toko monyora boda boda ni wajinguru chacho ko mubogoliwo twanda bibo kanyori bibe bono twagwatiriria ndari na Nyamatuta twagike yegenteke twabwatenia yoko mubonga kurwa paka tomosoki so bagende sobo lakini asinyo yirianda lia abana twanyora ngina byara no murweire twaiterera ngatigati kararenda abana na ndacenje tabi twali gusaba mugakuri bakomboetie chae gaki atole chae goiko mutinyo 8 arosiri musubati uye namba amutigere chae yo kini abana igere na libo gimo kwama gura cenje asa abana abo kama liyo dango buyine asikiru angalense ayigo muchiono ayone abana bane bakure bari nimbugate sukari ona marware rugoroga njama rwa ntandire emonta ko rusio none kenda kwati kuri kwanyora bayibiseire gisukunyuma bachire bonse mondo tayo esukari eko ngimoka na gunse mondo tayo konkonya njaba abantu bayiminto bajita matanga kali batebete bankonya abantu baminto na bandike libara no mobere kwengarire ngolerane nona mariyo waninta keiru mondo konkango ne anya saone njiro bogimanko gura kinkonya bebe no ngabona gachugore kinde tiniko gura kinde na mariyo wango gura njiro bogimanko ana kuri kendo mobere bwatanire bana banjandire kogenda amaru